ingin mendapatkan kebahagiaan. Walaupun ibadahnya luar biasa, tahajudnya luar biasa, tapi tidak berpikir tentang harta yang kita miliki. Cara mencarinya itu hati-hati, Bapak Ibu yang hadir. Harta yang haram sangat mempengaruhi ibadah. Tapi engka bicara makkukue, Pak, monco mi tapi wae mega to nasolangi. Makkeda aga ero, magi je de mupajai itu, Mbo? Magi de tapadangi anakta makkeda sala iye tu? Makkeda tomatoanna, aga je nami gorengna, makko manenni tauwe. Ini bahasa yang banyak merusak sekarang ini. Makko manenni tauwe, Nak, ko manenni. Ah, de anakku maneng. Iko mi makkeda. Dia tu makko idi. Tidak boleh diukur kebenaran itu karena banyaknya yang melakukan. Tidak boleh. Makkeda mega ni pagaui, cocok ni. Tidak boleh. Jangan mengukur kebenaran karena banyaknya melakukan. Kalau itu sudah salah menurut Allah, menurut agama, kalau mau selamat, lebih baik ditinggalkan. Saya ingatkan sekali lagi, jangan mengukur kebenaran karena banyaknya melakukan. Gangkanna makkedaki aga, makko manenni tauwe. Ah, iyana solangiki. Makko manenna sa tauwe. Paling bahaya, naisseng. Naisseng. Tuli nengkalinga sewenni, naisseng. Makkeda bahaya jama-jamangnge, abalanya jama-jamangnge. Tapi karena sudah menikmati, nauzubillah min zalik. Terkadang kenikmatan itu sampai orang sengaja tidak tahu. Kenapa? Menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, loloni mai sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Puang iya maraja addampeng, maraja pacarinnai, nassabari nato pada engkasi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah-ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini, engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akhirul anbiya, nabi paccappureng pole siaga-eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, setiap hari, bahkan setiap malam, kita selalu membaca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Makna doa ini yang diajarkan oleh Allah, kita menginginkan itu kebahagiaan dunia, juga kebahagiaan akhirat. Nasaba nigi-nigi lellungngi lino, maka dunia tak akan dapat. Kalaupun mungkin dapat, pasti tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, itu tidak akan abadi selama-lamanya. Sehingga sining tomatoa malebbikeng hadire, iyako engka tau lellungngi lino na de' naperhatikangngi akhiratna, kira-kira berapa tahun bisa dinikmati? Tosukkuru iyako yulle manyameng-nyamengngi 70 taung. Selebihnya kesengsaraan selama-lamanya. Makanya agama mengajarkan kita, orang yang beriman itu yakin bahwa ada dunia, ada akhirat. Pesan-pesan Allah dalam Al-Quran tentang dunia akhirat. "Wabtaghi fima ataqallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Bokongi memanni alemu untuk akhiratmu. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Aja mallupaiwi linomu. Makanya dua-duanya ini insya Allah, orang yang ingin mendapatkan keduanya, bahagia dunia, bahagia akhirat. Tentu kuncinya yang pertama adalah, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Siapa yang menginginkan kebahagiaan dunia harus dengan ilmu, tentunya ilmu agama. "Wa man aradal akhirah," begitu pula dengan ingin bahagia akhirat, "fa alaihi bil ilmi," tentu juga dengan ilmu. "Wa man aradahuma," siapa yang menginginkan kebahagiaan dunia akhirat, "fa alaihi bil ilmi," tentu dengan ilmu. Iyanaro kanja'na ko tolo mengikuti pengajian-pengajian seperti ini. Ini adalah sarana untuk mendapatkan kebahagiaan adalah mengejar ilmu. Degaga yisseng pagau iya ko dega paddissengeng. Mabbalu-balu lagi de nacocok ko dega paddissengenna. Bakkasininna jama-jamangnge. Apalagi persoalan ibadah. Majjenne mi bawa na dega paddissengenna, inatu namarommo mubba makkeda Puangnge mani missengngi. De nacocok ipake iyaro. Magai iyaro Puang Allah Ta'ala tuju sala carata, tette nisseng Puang Allah Ta'ala. Persoalannya kita tidak belajar. Sekarang ini orang sudah mudah belajar, Pak. Magampanni tauwe mallolongeng paddissengeng makkukkuewe. Engka diaseng HP. Iya. Mau tidur-tidur, meloki matinro. Iya, dengarkan ceramah, kemana nih? Niga ni pacceramah tasappa, meloki mabbicara Ugi engka. Iyoki bawang ko HP ta ceramah Bugis, kemana nih mubba Ugi ikut? Gurutta Ustaz Yusuf, ya, engka tona akko tu, nangka maka biccu ina tu. Ini luar biasa sekarang ini, Pak. Nah, selanjutnya sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Yang kedua, untuk mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat selain dengan ilmu, maka tabe, saya ingatkan ini. Tentu berusaha saling mengingatkan persoalan ibadah. Aja nalaleta mi bawang tala sara sempajatta, de nengka tatangnga-tangngai sempajanna beneta sibawa wija-wijatta. Banyak orang alena mi nala sara. Tennangka engkanewe ada anakna ri esso ri wennie, maga motu sempajammuna. Tennangka nasuro-suro anakna, massempajang. Bagaimana anak ini mau sholat ketika apa? Orang tua sendiri tidak pernah memerintahkan anaknya untuk sholat. Saya selalu sampaikan orang tua yang hadir tabe di sekolah, saya bilang begini, iyako iya sempajanna jolo maladde tano anakta, monripi ibadah-ibadah laingnge, termasuk puasa. Apalagi ko anakta depa naballega, aja mo jolo tapasse mappuasa. Ini dulu salatnya ditanamkan sama anak kita dulu. Sejak dini diajarkan salat. Makanya dalam hadis, aga naparentang Nabitta isurang anakta, "Muru auladakum bis salat." Parentangngi anak massempajang, bukan puasa dulu. Karena ternyata sini teman-teman lebih kengkadiri, kalau anak itu sudah salatnya bagus, de tasuro mappuasa napuasa. Buktinya sekarang coba cari. Pernahkah kita dapat orang yang tekun salat tidak puasa? Tapi ketika dibalik, orang yang puasa tidak salat, lettu anak-anak, anak muda, lettu tomatoa. Mega. Ibu-ibu yang di belakang. Boleh jadi engka lakkaitta rajin tu mappuasa de nassempajang. Coba. Ini penting, saling mengingatkan. Ya, ko de' to siparingerrang sini tomatoa malebbi kengke hadere, bahaya. Nah, inaro nengka tomatoa kira-kira nasaba sibui anakna de' nulle male sara, padahinya arahkan ke pesantren. Iya ko de' tasedding aleta makkeda de'ni ya ulle mampi anakku iya karena kesibukan dunia. Coba patama pesantren anakta. Karena kenapa? Sistem pendidikan sekarang ini harus mondok, Pak. Harus mondok. Sekarang agama lain, non muslim itu sekarang sudah memulai meniru sistem pondok pesantren, sistem pendidikan kita ini. Ya, non muslim pun sekarang mereka juga sistemnya pendidikan itu sudah sistem mondok. Kenapa? Sekarang ini pergaulan, nauzubillah min zalik. Tentu biasa nitalami, ko tania sidi appota si, tania sidi bali bolata si, megani tau makkukkuewe napattanro-tanro nassabari wijanna. Kenapa? Kelakuan anaknya, kelakuan cucunya. Ada yang sudah menelpon, "Wai, aga goreng anak ustaz e?" Maga kada we de' je wisseng, oh, sure lo rijallo lotangi. Ini. Tapi insya Allah sini teman-teman, bagaimana mendapatkan kebahagiaan ini? Coba arahkan anak kita, saling mengingatkan persoalan ibadah. Kapan orang sudah jauh dari ibadah, jangan harap bisa tenang. Ketika tidak ada ketenangan, jangan harap bisa mendapatkan kebahagiaan. Kenapa? Bahagia tidak bisa dicapai dengan uang. Bahagia tidak bisa ditukar dengan jabatan. Tapi kebahagiaan itu adalah curahan Allah. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Banyak saudara kita hartanya melimpah, tapi belum tentu dapat kebahagiaan. Jabatannya luar biasa, tapi belum tentu dapat kebahagiaan. Kenapa? Bahagia itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara mendapatkannya bagaimana? Insya Allah, ibadah. Saya bukan mengatakan saya ini ahli ibadah. Tapi kira-kira pada tarasaka maneng mua tu, iya ko pura sipakkasiwiangnge to tudang-tudang, inawa-nawai sialeta, jaji linota, jaji te pakkasiwiang tauwe, alhamdulillah. Irita mopi tauwe, engka mopi sibuk tuli sappa dalle, labu kesso depa nalio, ajamenna massempajang, to makkeda we, alhamdulillah, syukuruka. Itu sebenarnya sudah barakka'na na pakkasiwiang itu ko yulle ni mita tauwe nappa itangnga aleta. Kada we syukur karo palikesi, alhamdulillah jaji mate lino, ko jaji mate akhiratku. Sementara kasi sibuk mato sappa dalle, lino, lino, lino matteru. Ini sudah kebahagiaan, insya Allah. Rita si anakna tauwe, nauzubillah, engka nitikkengnge, engka napanjaraka tomatoanna, engka napaddiri tomatoanna. Itangnga si wijatta, alhamdulillah, syukuruka kasi anakku ditoga mabbali-bali. Ditoga pakiring-kiring, kasi ditoga lo boto, ditoga lo maga, mappago anu masalah. Itu sudah kebahagiaan sebenarnya ketika kita seperti ini. Iya. Nah, makanya tabe kembali disampaikan ini, mari kita saling mengingatkan persoalan ibadah. Aja natura leta batala sara di nengka taciri-ciri anakta persoalan sempajanna. Taisseng, tatangnga bammi anakna. Kalau anakku kasi ai, de' nasempajang, de' nengka napodangi. Massikola si anakna, de' nengka nabicara-bicara gurunna. Engka metto tomatoa iyaro, nala metto sara. Datang ke sekolah antar anaknya, tanya gurunya, "Maga mujaro kasi anakku, Ustaz, kamu keji harapang?" Kaka, "Oh iya, insya Allah." Naseng Ustaz, "Taro de' namacca mabbasa Inggris ko massempajang moi." Ini orang tua yang datang ke pondok. Taro naseng Ustaz de' namacca mabbasa Inggris, matematika. Yang penting massempajang anakku, sukkuru naturasa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko betta Ustaz, pabbai. Napodangnga makkoro. Mala napodangnga makkeda nyawana mo bang mutaroangnga Ustaz. Majjama ka, dakku terima kasih. Engka to tomatoa wale gancilu mi docilinna anakna, koe turu maranallo pesantren. Ciri manengi pembinae. Tappa mi alo'na anakna, engka si macai. Lapor pembinae, "Ustaz, engka si benni makkue, makkue," makkeda ka. Magi naseng, macai tappa alo'na anakna. Pikkuni melo nana'e madeceng. Yelorengngi madeceng macaiko. Maka mali tapodangngi makkeda cabannu ulunne tappa weddikki macai alua'namu. Allahu Akbar. Ini sengaja saya sampaikan, saya selaku pendidik, Bapak sekalian. Ya. Selanjutnya yang ketiga, ingin mendapatkan kebahagiaan, walaupun ibadahnya luar biasa, tahajudnya luar biasa, tapi tidak berpikir tentang harta yang kita miliki. Cara mencarinya itu hati-hati, Bapak Ibu yang hadir. Harta yang haram sangat mempengaruhi ibadah. Tapi engka bicara makkukkue, Pak, monco'mi tapi wae mega to nasolangi. Makkeda aga ero, magi je de mupajai itu, Mbo? Magi de tapodangngi anakta makkuda sala iyetu? Makkeda tomatoanna, aga je na migorengna, makko manenni tauwe. Ini bahasa yang banyak merusak sekarang ini. Makko manenni tauwe, Nak. Ko manenni. Ah, de anakku maneng. Ikomi makkeda. De atu makko idi. Tidak boleh diukur kebenaran itu karena banyaknya yang melakukan. Tidak boleh. Makkeda mega ni pagaui, cocok ni. Tidak boleh. Jangan mengukur kebenaran karena banyaknya yang melakukan. Kalau itu sudah salah menurut Allah, menurut agama, kalau mau selamat, lebih baik ditinggalkan. Saya ingatkan sekali lagi, jangan mengukur kebenaran karena banyaknya melakukan. Gangkanna makkedaki aga, makko manenni tauwe. Ah, iyana solangiki. Makko manenna sa tauwe. Paling lucu, Bapak sekalian, paling bahaya, naisseng. Naisseng. Tuli nengkalinga sewenni, naisseng. Makkeda bahaya jama-jamangnge, abalaya jama-jamangnge. Tapi karena sudah menikmati, nauzubillah min zalik. Terkadang kenikmatan itu sampai orang sengaja tidak tahu. Kenapa? Menikmati. Sininna tomatoa malebbi engka hadiri. Hidup memang ini banyak tantangan, Pak. Iyanna de to sabbara makkukkuewe masolaki. Apa iya ko cauni te mappeddi-peddi, namo to nu masalah napagau to. Iyana cauna te mappeddi-peddi. Hai. Tajani. Iyana tu agamata de napaja napagguru, sabbaraki, makko memessa. Sabbaraki. Iya. Nah, oleh karena itu sininna tomatoa malebbi engka hadiri, tantangan besar. Iyako irissengi makkeda, de je nakiloreng agamata iye, paja podangngi je, tapaja paringerrangi, tapi ketika kita sudah juga diam, macca tokki masolang. Iya. Ini saya ingatkan sininna tomatoa malebbi engka hadiri, pada lisuki, pada paressai jama-jamatta. Carata sepadalli na Puang Allah Ta'ala, nasitujui moga ji agamata jama-jamang iyarega de, napurio moga ji kasi Puang Allah Ta'ala iyarega de. Kalau kita sudah tahu bahwa ini dilarang oleh agama, jangan lagi berpikir, "Wah, aga na je mega orang, makko manenni tauwe." Tabe. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus selanjutnya, kebahagiaan itu insya Allah kita dapat dengan cara bagaimana? Bersabar. Bagaimana cara bersabar itu? Bersabarlah seperti sabarnya para ulul azm. Nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, bahkan para sahabat, banyak gambaran-gambaran kesabarannya luar biasa. Nah, ketika orang bisa bersabar, maka insya Allah buahnya luar biasa. Nabitta, maleweni tengkalinga tu. Luar biasa tantangan naoloi Nabitta, irempekeni, yakkadaini, dicaci maki dan sebagainya. Tapi karena kesabarannya, beliau sukses. Engka sahabatna Nabitta yaseng Abu Talha, benena yaseng Ummu Sulaim. Iyaro Abu Talha messu'i sappa dalle. Tidak lama kemudian meninggal anaknya di belakang. Mati anakna. Apa iyatu tauwe liwa tu sarana yakko anana mate dibandingkan tomatoa. Artinya, yakko to macoa-coana nalani umuru mate, tauwe lagi ko makkutana makkeda, "Mate iyanu, sessiaga umuru'na?" Naseng kapala pitu. Makkedami tauwe nasaba wedding memang. Makkoniro. De'na mega pakkutana. Siaga umuru'na ero to matewe, naseng kapala rua. Nasaba wedding memang. Pada toloka tebba-tebbanna memang ni naseng. Tapi yakko anana mate, mega pakkutana tu. Magi na mate? Maga memangngi, malasagi, kecelakaangi. Dan itu sarana luar biasa, Pak. Nekia terjadi pada diri Ummu Sulaim, wettunna namate anakna, lele podangngi kasi bali bolana, makkeda aja lalo kasi mupodangngi jolo ambo'na, yakko engkai matu lisu, iya pappodangngi makkeda mate anakta. Aja tapodangngi jolo. Sepakatni bali bolana, tidak lama kemudian datanglah suaminya. Wettunna lettu lakkainna, de tappa nappoi, de tappa napodangngi, napatudang-tudangngi jolo. Nappa napanre madeceng-deceng, pura napanre, nappa napodangngi, makkedai, "Pekko giro deng yakko napinrengki aga-aga tenna memmalai punnana." Makkeda Abu Talha, "De nawedding acce tauwe ko anunna menala, anunna tauwe menala, napinrengi memammi." Pele pekkoniro pole ko seumpamanya nalai Puang Allah Ta'ala wijatta, nase, aga mi gorengngi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedani benena, "Iyanatu melo podangngi, lisui pammasena wija-wijatta." Maka Abu Talha mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Appunnanna Puang Allah Ta'ala, lisu matui tu ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dirinya akan tenang karena musibah ini. Ada yang pernah terjadi juga, saya diundang takziah. Seddi tauro kasi anakna setiap pagi diantar oleh bapaknya ke kantor. Ele-ele antara. Magi nengka wettu de siseng gaga kesempatanna bapakna. De siseng gaga. Tappa makkeda emma'na, "Itano pangojek, Nak." Angojekni. Pada akhirnya dapat ojek. Nappanna mangojek lo kantoro'e, iyatonaro wettunna kecelakaan dan meninggal di tempat. Anak makkunrai, masih cewek. Engkani polisi mantara'i anak-anak iyewe dalam keadaan sudah meninggal dunia. Emma'na duppai polisie, "Kede ibu punya anak namanya ini?" "Kede iye." "Kede tabe, Bu, di. Anakta kecelakaan dan meninggal di tempat." Aduh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makko mettomi tu kasi paggarisi'na anakku, angka mettomi tu naseng. Makkeda polisi, "Magani pale, Bu, ero pangojek e kasi?" Nasai, "Aja mutikkangngi, Pak, aja. Tapabebasni, saya ikhlas. De nattungkai tu pangojek e, angka mettomi tu paggarisi'na anakku kasi. Itu pangojek e engka anakna, engka kasi benena memanre. Talappasanni. Aja natani. I anakku i angka mettomi tu namo pekko bateku makkuragai. Angka mettomi tu paggarisi'na pole Puang Allah Ta'ala." Pada akhirnya apa? Musibah pun akan menjadi rahmat ketika orang bisa bersabar menghadapi keadaan sekarang ini. Iya, jadi yasengnge sabbara aga? Mappalisu. Iyana to maccamu mappalisu ko Puang Allah Ta'ala makkeda makkotosiro, makkotosiro, insya Allah. Iya. Ini. Jadi dalam hidup ini butuh kesabaran, Pak. Karena kenapa? Suatu waktu pasti kita semua yang hadir, de nawedding de engka nengka matu nakennaki musibah, pasti. De nawedding de, ko tania si beneta lakkaita, ko tania lakkaita anakta, ko tania si anakta appota si, itu tidak akan jauh namanya musibah. Iya. Tapi ya, kalau itu sabar hadapi keadaan seperti ini, Bapak yang hadir. Artinya apa? Dikembalikan kepada Allah dengan cara sabbarakengi atau berusaha. Kapan tidak bersabar menghadapi, dan sabar ini tentunya juga butuh ilmu. Iya to pun nawedding te sabbara, iya ko engka to paddissengeng tentang kesabaran. Apa ilmunya? Mengetahui tentang takdir Allah. Makkotosi ro pappetoto'na Puang Allah Ta'ala. Nah, demi nawedding salah pahangi yasengnge takdir. Engkana cedde makkotosi ro, de na cocok. Yasengnge pappetoto cappa'na akkuragae. Cappa'na akkuragae. Purapi makkuraga, aga kejadian. Makanya tabe, ko to malasa. Iya ko to malasa, loki mabbura. Abburaki, de nawedding makkeda jamba-jambakki. Lo mabbura sappo. Makkeda de, Puang Allah Ta'ala meni bawang agi lona. Tabe, nauno ko jamba-jambang. Upoda memenni. Berobat dulu, sistemnya dengan apa? Caranya medis. Loki dottoro'e. Engka to makkukue lasae, cau dottoro'e. Maka pindah ke cara yang lain. Caranya non medis. Termasuk aga? Majjappi. Siruntu kasi de tomatoa ko rumah sakit Nemal. Kadang-kadang niga tama rama rumah sakit, Pak Haji, naseng appoku. Ka magai naseng cia soro semmenna. Kadi iya biasa ko makkuatu dottoro'e makkeda tipes. Ogi e makkeda no ise'na. Kada jadi makkeda kai, mega to matatta lolongengi makketu nalepa'mi napaja najappiwi. Nakkeda mawata je bapakna iya nana'e we. Kada ka magai naseng, degari nawedding te majjappi. Ah, manengka? Makkedai Pakistan sih, idi napodangi matu bapakna. Sekalinna kadi masuk pole rumah sakit, nakebbi nakkeda, keti, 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 podangi. Wah, majjama na jolo, kamagi anakta, naseccia soro semmenno, Ustaz. Kai. Itu dottoro'e makkeda tipes, ogi e makkeda no ise'na. Lai jappimi makketu napaja. Makkeda ero ambo'na nana'e, wedding moga pale te majjappi? Kada ka niga makkeda de nawedding. Nasedding ri nengka najjappi nabitta, lako tassala memekki. Iyatu nabitta de najjappi, pattanami to ogi. Ogi metu makkeda jappiwi. Ai, masessa memekki ko makkoro. Itu nabitta, Pak, tabe, majjappi matu tu nabitta, demi nakkeda jappiwi, patania ogi. Coba, Pak, pakanjaki pemahaman takkue. Iya ko ogi e makkeda jappiangengi he, Pak, jappina nabitta e. Iya ko Indonesia makkeda bacakan doanya ini Rasulullah. Itu siko nabitta makkeda ikra bihaza doa, bacakan doa ini. Iya naro ogi e nasa jappiangi iya mupake. Iyamitu nasala, ko engka malasa. Sai nenemu aji. Anangka mana nene mate nia, siapa aja maccalla. Contoh. Yaregi makkeda i menre poje bulu e wita napaja, ya itu sudah keliru itu. Iya ko engka to kara-karawe wettana to peddi wettana bacangi bismillah salawat Fatihah, insya Allah boleh. Iya riaseng majjappi. Ogi e makkeda. Malang ke pajjappi napagguru Nabitta. Lalu hadisnya, siapa yang sakit pada tubuhnya, letakkan tangan kanan. Jadi mapeddi wettagi, peddi aro, peddi ulu, peddi isi. Sininna mapeddi-peddi, kecuali peddi ati. Ayo ko peddi ati, itu pabburana. Makkeda gurutta, pimpinan pusat As'adiyah Sengkang, almarhum sudah. Iya ko engka tau tuli mapeddi ati, paccecereng, iya ko majjenne sure bissa-bissa sikkuna. Sure nasa, sure taro mabissa sikkuna. Tapi ero gurutta wettu ero, de'to najelaskan makkeda magi nengka sikkuna, makkeda wami, iya nengka paccecereng sure pakanjaki bissana sikkuna ko majjenne i. Itu. Nah, sekarang makkeda Nabitta, letakkan pada yang sakit. Umpamanya mapeddi arota sebelah kiri, mungkin kita bilang, "Wah, jantung kapangi," contoh, mapeddi wettaki, peddi isiki, peddi uluki. Nah, letakkan tangan kanan. Baru Nabi mengatakan, "Iqra bismillahirrahmanirrahim salasa marrat." Makkeda Nabitta, "Bacangngi bismillah wekka tellu." Summa, kemudian, iqra, baca, "A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru." Tujuh kali. Insya Allah. Nah, kalau mau dapat ini, buka YouTube. Ada itu. Nabitta mappagguruang itu. Iyana baca-bacana Nabitta e, makkeda ogi e, pajjappinna Nabitta. Jadi engka seri nessu, Pak. Seri nawenni bali bolaku peddi isi. Aja nangka mite, Pak, ko peddi isi. Lebih baik gare sakit hati. Engka to naeletto ciapa aja moni bali bolae nappani. Tette 11 kasi natelpong, loki jolo mitai, sas, ka magi na sakeje ciapa aja peddi isi. De namatinro. Kada kata aja, Nak. Bettuanna iya ko milo tulungi tauwe, Pak. Salama tulle lauki mo tengnga benni. Sukkuruki naidi mopa nonrete millau tulung. Memminrengi oto tengnga benni, penting mi tu. Tessemmoi taunna, silakan. Sukkuruki naidi mopa yinreng otota, tania to naidi minreng-minreng oto. Itu aja to makeddi, Pak. De tabawa itu otota mate. Laona tengnga benni, makkedaka insya Allah pajjappinna Nabitta. Ketennini ro tujunna mapeddi e, bacanni bismillah tiga kali, baru saya bilang apa? U'izuhu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma tajidu, yajidu wa yuhadzir. Nah, apa lettu itu korane jappi, lettu itu makkunrai. Lettu ko aleta. Memang irita metopa. Tapi dua mitu orani mi makkunrai, dega lengnge. Iya ko engka tau malasa tena to orani, tena to makkunrai, dega pajjappinna. Upada memang ni jadi aja ga coba-coba mulai laleng. De nanre ko pajjappi tu. Itu? Itu. Lettu ko aleta, malang ke pajjappi na paggurung Nabitta. Jadi nang ero, Pak, alhamdulillah, pura jappi, madde na iya. Isenna subuh siruntu ka matonna, makkeda we, alhamdulillah, Ustaz. Laba tamu tu kasi na we matinro ni. Pajjappina tu Nabitta. Ajini gemma kada dina dite majjappi. Tabe. Engka tau polo anakna. Nabawa lokko panguru e. Iyaro pangessa e podanga makkeda, maka to watang anakna ero sasa magi nase niloreng mo yassa cia e jappi. Makkeda kanaseng, itu pangessa e lalemmi, okke pajjappi monro assele'na. Nasa wassa moi cia e jappi, kai pajaiwi, komi bami yassa dini jappi. Iyana sulaingki idi sekarang, Bapak Biang hadir. Boleh. Malang ke pajjappi na pagguru Nabitta. Siapa yang sakit, dibacakan doa ini, maka insya Allah dipastikan disembuhkan oleh Allah selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Aga iro? Bismillahirrahmanirrahim. Tiga kali. Terus, as'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka. Ya Qur'ane. Capa'na bayuba, yako makkunrai, ayyashfiyaki. Yako aleta, ayyashfiyani. Ko tania orane, tania to makkunrai, desiga pajjapinna. Udah memang ni. Ga masola ko. Ini saya ingat ke sini, teman-teman. Jadi oleh karena itu, sekarang ini banyak pemahaman-pemahaman, ya ko iya, ko ciaki bingung, makanya, aga ji pura napo gurutta, pokkali Sidenreng. Iyanatu panrita itu, Pak, gurutta. Panrita tu. Niga to makkeda gurutta Kali Sidenreng tania panrita, madorakai. Saya minta maaf. Sampai Syekh Ali Jabir mengatakan, iya ko engka tau naseng masarereni lasanna, bettuanna engkani tanre-tanre makkeda, "Ih, wettu mani natajengi." Makkeda Syekh Ali Jabir almarhum, "Aja lalo mubacangi iye pajjappinna Nabitta." Makkeda magai, napake ammai manrasa-rasa. Luar biasa. Dan ini melalui hadis. Iya. Nah, terus yang terakhir, ada juga baca doa-doa atau jappi-jappi diijazahkan oleh gurunya Ustaz Abdul Somad, terus Abdul Somad menyampaikan lewat dakwahnya. Ah, kegero. Weddingngi di maneng, insya Allah mudah tapala maneng ye. Nomor siddi, fa insya Allah ibaca jolo suratul Fatihah, ciceng. Tapala maneng mo. Bu, engka ma de napalai Fatihah. Alhamdulillah motu. Yang kedua, Al-Ikhlas. Yang ketellu. Tapala mo Qul Huwallahu. Iya. Jadi, dua ni ya, Fatihah ciceng, Qul Huwallahu yang ketellu. Pura ro matu, Qul a'udzu birabbil falaq, ciceng. Qul a'udzu birabbin nas, ciceng to. Nappa Alif Lam Mim, Dzalikal kitabu la raiba, seterusnya sampai humul muflihun, ciceng tomi. Nappa yala Ayatul Kursi, ciceng to. Nappa yala lillahi ma fis samawati. To? Engka tu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu. Terus ada itu amanar rasul seterusnya. Taciceng maneng mi. Iyena tu mancaji wiri. Ko to pura massempajang mangaribi siba subuh. Lala wiri i. Dan wirid ini sebenarnya menjadi obat bagi orang yang selalu membacanya. Ah, iya tosi yakko engka to malasa, ambil air, bacakan itu, insya Allah. Iyami ko de tapalai, mau matatto, malampe-lampe. Iya. Jadi sikoniro kapang, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala, taddampengi kareku engka tappasala, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.